aver aphan ta. Neli chotun chot a-recipe along nangtum kadokave aphan ta welcome lo. So pini neli nangtum aphan nangkevanpi recipe abang ke lalo musi. Musi hedi, chini-iklo bo kadokave ta kimu lo he, lake isi hala theng along le kevang vang akimu abang lake, laphan ke musi pusi nelitum pu he, lapen la musi hedi kosonsi kaselam pon ma, neli lasi nangtum aphan nangcheshare pon thu-ikpo, pini ke kangthu si selam, lasi nanglitum ta nanglangdun-ik tha, neli kosonsonsi ketun pon ma, keselam pon ma, to tangte musi ahan le pini ke cheshare pon-iklonang, chethan pon-iklonang, nanglitum jongsi ning dok pulo tangte like abang pi-iknon, to tangte musi ahan ketun abang le pangcheng pon thu-iklonang, dei. Lapen la helo jo abor ke, la kopi abor lo chini-ik ma, la helo main abor abang lo, la ekdom loru pen jintak pen abang nangbordun pame jo. Lasi non abang ke la hek ponlonang, kopilo ma ladak kedo hedi lang ponlonang dei. Lapen ne abang ke neli hong avelo, ahin ke camera odong mati di, amatsi la phlok tong-ik thedetlo, seta la okorjang soso abang ke phlok tang-etlo hedi, amatsi kopisi do ma neli la nangpaklang pon-ikpo dei. Jo lake musi lo, pini keselam ponji a-recipe lo labang ke dei. Anke nangkebordun ta ekdom loru pen hedi, loru hala chojun longle kelong long hedi, mane lo ke-en-en hedi, laso alo lo labang ke loru pen hedi, ekdom jintak pen nangbordun pame, alo ta keme soso kali jo. Lapen musi ta hedi ekdom mepikpik. La musi apor ahut a-video lo labang ke dei, nangtum aphan nangcheshare pon-iklo. Lapen la-ik non amusi ke klarso kali jo. Non ke theklongsi hedi ili ke kecho si kejoi ke, labang kapangrum ahut ke hedi kosto hoiji, athe along tin athengpi alongsi hedi, theng alongsi lake vang vang mati di, anke lake pu kehek dam nangpo, bonhet bonhet titi mati di, amatsi non abang ke pangrum-olo do-olo, amatsi netum abang ke non abang ke kecho ponpo pu jalo hedi, keselam ponpo, lapen lang-ik non jo, apar ta the-o hedi, lapen non abang ke la angkur ne kopine ason dodo mati di, lason apot abang theng chebon he mati di asapso jo, laso apotsi non abang ke nokek pen hedi lapu rotchet rotchet po pu jalo jo. Lapen musi ke hedi ekdom cham pame nangji, athe sangti aduk lahai ke chebon thekpik mati di. Lapai along ke amatsi ekdom cham pame jo pame ni, vethom vephli jo, mane sangti lason dotik hedi nanglitum jodun bom nangpo, neli ta lason lo jo. Batai phli batai pho bak dolo lapu ke jo lok hedi, lake jo logot ta hedi, si hini lapu dunjui dunjui ta dolo. Bonsita la sangti abang ke ekdom pura sapha ni mati di, aduk abet ke amatsi jo bomlo hedi. Lapen la kangthu-iji aphan lo ta lason asapso melong ing-oi phru lo hedi, lason along te du mechet titi mati di. Jongsi ing-oi epin pensi kebor-i long titi, lo abang chesereng dakdak det titi. Amatsi lapu ing-oi phru lo. Anke dak kepidunji aseng an abang ke neli lopong pidunpo, adu kachevang lopong lo de lata. Anke tharmit, la harsun kelok, ke la arai bichen abang ke musi lo. Athe alang pachiti nang pu jalo hedi. Non amatsi selam phitji mati di, amatsi alang pachiti nang pulo. Anke lake harsun hanso, anke la tharmit kecham, jo lahai ta hedi, ekdom tok nipo pu jalo, la harsun kelok abang ke asapso tok porpor chotpo pu jalo hedi. Anke dak pidunji birik, birik abang ke sodak nangpo, athe chutney pidang mati di, musi lahai, mane ajat ahan non ajat chutney non hedi sodak ave, birik sodak ave pulote hedi kecho abang interest avedet titi, amatsi birik abang pasodakpo pulo. Anke la musi abang ke ekdom alang sor het lo jo, padum long padum long an hedi, lang ta alomso nimlo mati di, kenim te an lo, kenim pu kali lo he, mane cham-olo anke ingduk-olo mati di, ini ta ingjir esi kechoji pu jalo. Amatsi ekdom alang sor het lo, non abang ke lata asapso pu togun hoi hoi pu hedi. Togun dede ta chok, actually pu apak apak le chu ta chok he. Bonsita nelitum abang ke lason abang kali pulo, lapu tokpon-i aja si choponji pu jalo hedi, kangthu hedi. Lalo jo. Mane adhok atum abang ke kangmoi along kejok dundun ta ekdom lason apak doham doham ta dodo mati, alo chipur ham titi hedi. Jo halason titi, amatsi non netum abang kangmoi kali, la chutney si selam ponji mati di. Amatsi tepni nangji pu jalo, amat lopong. Mane do-an ason anta jokpon laplo jo. Lahenlo non abangke tangthu thailo, ingti asapso pidunpo hedi, mo dokde lang plong ta ako pidunthupo hedi. Seta dokpo bon, neli ke la ebhoi koson ma kejok lason a-taste chedokok eti ingti hedi. Amatsi non abangke tangthailo, la kepidunji ahormu an ke. Lapen non abangke lo along kangthu ponpo pulo jo. Athe lo abangke chengpen ing-oi-et ma hedi, mo phet kedo abangke joikepo. Lapen musi ke mender kloi, amatsi lo aphar ta aphar thom phli dolo kebi pon hedi. Lapen la do-an amusi ta neli bi pon-etlo jo. Lapen lasonlo nelitum ke hem along mane musi ahan pulote hedi, musi kangthu pulote nelitum ke lasonlo. Lapen nanglitum menthu pidun ta chok, pidunde pin ta ekdom a-taste hedi chomepiklo, harson hanso lopong birik pinangpo, angnim nem prup plung hedi. Bang bang si than hedi, lopong birik nem prup plung hedi jo lalo. Nem prup pilo la lopong pidunlo pulote hedi. Ke menthu pidunde pin ta chok, ba pidun ta chok lake ili ning hanglo, ilitum ke chui koson a-taste abangsi chuiji ma hedi, ning hanglo. Lapen non bor tanglo, kerahi along jangthu asapso pisi la musi abor abangke ladak bidunkok hedi. Lapen lapu biver nangne ladak pharle pharlo pidun nangji hedi. Kali pulote ihin tu sek vangpo, ihin tu abangke menmedet asonpo hedi. Lasi non abangke men eja-etlo. Lapen neli arji ding o ke nangliphan paklang pon bedel hedi, athe video abang ding arpo mati di. Amatsi lapu nangpaklang pon phrui phruilo, non abangke musi ke menthulo jo. Lapen lahelo, athak alo abangke sek ringlo hedi, lapen aber an ke thangthe. Jo lalo jo pini nangliphan che-share pon a-recipe ke, musi kangthu recipe si pini nangliphan che-share pon iklo. Chutney lo hedi, lapen la iknon, lahelo jo. Nanglitum jongsi nangli ning dok pulote video abang like pinoi, nangli jirpi jirpo aphan ta che-share pon ik tame. La iknon ekdom men pamelo jo, apak apak do ham helo di, neli tok iknilo mati di, lapen lopong birik abangke nem prup plunglo jo. Anuttin ta selam theklo, bonsita neli ta nangliphan che-share ponji pu amatsi nang che-share pon iklo hedi. To tangte pini video, pini recipe dak si ington ikpo, mo kaprek recipe le chetongthu iklonang. Kardom.